Inis breanna muid task leis an Seinnteoir. An seo tá mír na cainte rólamart agus bíon orsa de hafatéine dhéanana a ghlachan na páirteanna éagsúla. Agus éisteis. Halloween. Ceann gléach. Is chomsa Tá gléach seo a chomsa. OK. Fón na bóla. Halloween. Ceann gléach. Is chomsa Tá gléach seo a chomsa. Nuair tá tú réon sin le hafatéine dhéanana. Ring ring, ring ring. Halloween. Ceann gléach. Is chomsa Tá gléach seo chomsa. Ring ring, ring ring. Halloween. Ceann gléach. Is chomsa Tá gléach seo chomsa. Tá muid isteine sin méad dó. Tá tú na chasa. Halloween. Tagan an script, tagan sé níos an seo sa gaige mu tú na léamh agus é leannacht. Tá an loopcaster siúil. Ceann Seo is ruitse Tá gléach seo ruitse. Chomsa. Tarma. Halloween. Tá muid fós a géisteacht agus fáilistechar na foiimena, agus éist leis coppla i gúsáid an loop. Halloween. Ceann Seo Is ruitse Tá gléach seo ruitse. Chomsa. Tarma. Halloween. Nis nuair a tú réile de hafatéine dhéanana, seo an crapa tafit an seo, agus chuidir muid ar siúla. Ring ring, ring ring. Halloween. Ceann Seo is ruitse Tá gléach seo ruitse. Chomsa. Tarma. Halloween. An crapa an seo tá tú ná nacháil agus málar tá tú ná tagláil éidir an bon tafit Ceann agus de hafatéin. Bon tafit Is ruitse agus de hafatéin. Tá gléach seo ruitse. So tá tú ná bheith compráid déireachtain leis an bon tafit, agus sinne an rud is smó tá muid gearradh go meachtú déana. I compráid agus i cleachta an dialag. Breisiad críochnaí bé na tafite I ligann siar fáil go mhúnteid chun eistheolas úirtarab, mar atá do chuid tafid glasa agus na ceanna garama.